manusia tuh bukan burung dalam sangkar. Lu selalu punya opsi. Kalau lu nggak suka posisi lu di hidup sekarang, lu punya free will, lu punya kehendak bebas untuk merubah hidup lu, untuk merubah nasib lu. Gue tuh sangat percaya manusia selalu bisa redefining, selalu bisa reinventing dirinya sendiri. Dan dengan ambisi, obsesi, dan lu benar-benar fokus giving all your best ke apapun yang lu lakuin, takdir pun bisa lu bengkokin.